ثم إلى حضرة سيدنا حبيبنا شفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمتين البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن حسين البنجري، إلى روح شيخنا مربي روحنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، خصوصا إلى روح قطب العلوم محمد بن محمد بن محمد الغزالي، إلى روح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وجميع أهل الأرض إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنات، الله الكريم يتغشاهم برحمة ومغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدنيا والآخرة. وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق المئة بصحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين، ولا يغضبنا في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية يا رب الأرباب، وعلى كل من نوى بالسلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, puji dan syukur sama-sama kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kembali kita pada malam Arba ini dipertemukan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam majelis ta'lim, menuntut ilmu. Yang kita baca adalah kitabnya Imam Ghazali, yaitu Minhajul Abidin. Mudah-mudahan kita diistiqomahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu menuntut ilmu agama, sehingga kita dalam keadaan mati dalam keadaan menuntut ilmu. Nah, ulun kira malam ini tadi libur karena ada info bahwa pemasangan sound system masih belum selesai sampai malam mungkin. Tapi karena digasak buhannya, itu gin berapa mic aja nang mau hanyar, berapa volume. Jadi nang mau ini, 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 ini dua, itu gin dadakan sambil buka-buka buhannya. Jadi jar ulun mandian istirahat di tahfiz aja, udah ada kamar situ. Jadi ini belum selesai apa-apa lagi lah misalnya tuh. Nah, bila sudah selesai, insya Allah jamnya tuh, jarnya tuh, insya Allah jam 9 atau jam 10 malam selesai. Nah, jadi nang mana kakawanan semalam nang di apa, dimintai untuk syuting kena tolong dihadapiakan. Jadi kaya apa pelajarannya tuh atau kaya apa anuannya. Nah, kaum pang mana kah kaum ini lah? Sawang kaum nih. Supaya tahu anak kena, jadi inya tukang isi kena ada jalan. Ada kaum kan, pandulun datang kena. Kaum izin lagi. Uzur syar'i. Saminggu uzur syar'inya bujang. Nah, cuman intinya nyaman aja dah bila sudah disetting karena ada spesial mic gasan bang. Jakanya kau posisi bang tuh jangan di sini lagi, jadi supaya kada stuttering lagi tah. Jakanya kau di dalam aja ya kala. Karena mic ini pengaruh lah diingkuti, cara mengikuti mic itu kan bilanya kaya ini nah, kalau ke muncungnya stuttering tah. Cuman insya Allah dinya disettingakan bujur-bujur. Nah, jadi kena menghidupi di saklarnya aja, nang mana gasan apa maayat tuh di atas ada spesial. Jadi di dalam kada terganggu. Kemudian nang mana gasan hari Jumat kena di apa tuh pengajian kena di luar di palatar ada jua terasnya tah. Kemudian wa amma tahdidu, maka adapun ujar Imam Ghazali pulang tahdid. Nah, semalam itulah ujar Imam Ghazali mengenai ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang kata-katanya, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirum bima yasnaun." Nah, itu ayat jar Imam Ghazali terbagi tiga. Jadi sidin tuh meneliti, memperhatikan itu jar sidin ada tiga kesimpulannya dari satu ayat tah. Nah, kemudian jar sidin kesimpulannya tadi di antaranya di situ ada takdib. Ada tanbih dan ada tahdid. Ta'dib itu ujar sidin malajari adab gasan kita, maajar, manyuruh mengerjakan sesuatu. Wa tanbih, kemudian di situ pulang ada peringatan. Dan nang ketiga ada ngarannya tahdid. Tahdid itu mengancam, menakut-nakuti. Nah, sudah dua sudah kita bahas nang menurut hasil daripada takmilnya Imam Ghazali, pamikiran Imam Ghazali daripada ayat tersebut. Nah, berdasarkan tafsir jua pang lah. Wa amma tahdidu, dan adapun tahdid, fa qauluhu ta'ala, maka firman Allah Ta'ala. Napa bunyinya? Innallaha khabirum bima yasnaun. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala khabirun. Khabir itu maha mengetahui. Nah, di antara asmanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atau Asmaul Husna yang 99 itu ada ngarannya Khabir lah, Al-Khabir. Apa arti khabir? Maha mengetahui jua nang batin-batin lah. Itu khabir ngarannya. Innallaha khabirun bima yasnaun. Wa qala ta'ala, dan firman Allah Ta'ala, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Artinya napa? Innallaha khabirun bima yasnaun, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala maha mengetahui haja bima yasnaun, dengan apa nang kalian lakukan. Jadi kita tu lah model hati pina indah. Nah, Tuhan tahu aja jua. Atau misalnya apa nang kita kerjakan, baik itu mata atau hati, Tuhan mengetahui. Kan khabir itu tujuannya lawan nang batin tadi, itu batin nang di hati ta. Ini kan urusan mata nih, nang dijaga dahulu nih. Ada jar ulama kata lah, "Man ghadda basarahu fatahallahu basiratahu." Siapa urang nang kawa manjaga panglihatan matanya daripada nang haram-haram, Allah bukakan mata hatinya. Bukakan mata hatinya. Basirah. Jadi antara basar lawan basirah. Kalau basar itu biasa ini nah. Mata nang dua bigi nih. Tapi bilanya basirah tuh ini. Ini kata-kata anu lah, ini pancarakinan ilmu tasawuf tuh kata ta. Bila basirah tuh hati berarti. Tapi bilanya mata, itu ngarannya basar. Bila kita tujuan manutup basar kita daripada nang haram, basirah tabuka ta. Tabuka ta. Jadi nang urang kata-kata nang kasyaf lah bisa ta, gara-gara basarnya dijaganya. Sakti kaytu ha. Ya kalo. Dan firman Allah Ta'ala, "Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur." Allah mengetahui haja apa-apa nang mata itu khianat. Wa ma tukhfis sudur, dan apa-apa ada nang di hati kita. Jadi maksudnya mata itu pina indah manjanaki, padahal hati handak banar. Cuman apakah alasannya tah? Ada kawan kah di higa, jadi pina alim. Pina alim. Pina takwa. Padahal hati handak banar manjanaki mah. Katuju banar nafsu manjanaki tuh, tapi mata dijaganya model tuh. Nah, itu ngarannya mata khianat, hati handak. Tuhan tahu haja jua. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Buktinya kan mun pas saurangan, pas kadada nang mangawani maitihi, ya bibas mata. Itu khianat berarti mata. Lain misalnya tu lah nang manjaga kadada, mamparhatiakan kadada, malahan saurangan misalnya. Maliat nang itu ditahannya. Ya kaparibasa hati tu bagaritik tu baucap tuh, jangan dicangangi, jangan dicangangi, gitu aja. Jangan diliati. Nya ada taliati ya kalo lah, ada maliati. Mun taliati tu rajaki ta. Mun maliati ini nang dosa nah. Ya ngalih ai kita nih pang lah, ngalih ai kita nih. Kaluar pada rumah, Banyak aurat bibinian tabuka sudah. Batutup jua kada sampurna jua. Batutup jua cuman bagian tubuh tu kalihatan. Atau misalnya lakuk tubuh tuh. Ini kadang nang dibahas Nabi tu karena itu tuh, nang iyanya tuh. Lalakian nih lah, lalakian tuh nang iyanya tuh. Bibinian pang jangan manjanaki lalakian bisa. Nabi Muhammad pernah lawan bini-bini Nabi tah. Jadi jar Nabi tu baucap, "Ayo jaga aurat," jar Nabi kaya tah. Jadi jar bini-bini Nabi tu kisahnya, kan kisahnya tu, itu kan kisahnya nang datang ke rumah Nabi tu ngarannya Abdullah ibnu Ummi Maktum. Urangnya buta, urangnya picak, kada malihat sama sakali permanen, tapi harat ajan, kaya kalu ajan. Ini nang tukang adan, tukang adannya Nabi Muhammad waktu salat subuh. Rasanya bila sampai waktu subuh itu nang disuruh ajan Abdullah bin Ummi Maktum. Tapi waktu jam 4 misalnya sebelum subuh, sejam misalnya waktu sebelum subuh, itu nang disuruh ajan kalau kada salah Bilal dahulu, kalau kada salah dalam kada bahurup tuh. Jadi ajan subuh tuh dua kali. Ajan pertama itu pertanda Nabi Muhammad mulai guring, ajan nang kedua itulah Nabi Muhammad disuruh, apa, Nabi Muhammad bangun pulang. Karena Nabi Muhammad bangun sapardua malam bangun. Jadi misal guring sidin itu jam 9 malam atau jam 10 malam bangun sidin jam 12, baibadat kena sampai jam 4 subuh bangun sidin, apa, guring sidin pulang. Nah, mulai jam 4 itu guring, berarti jam 4 itulah kena si Sayyidina Bilal tadi bang. Nah, waktu adzan subuhnya tepat sampai, itu kena Abdullah bin Ummi Maktum bang. Nah, jadi orangnya buta tapi harat suara, bagus suara. Jadi bailang lah rupanya Abdullah bin Ummi Maktum nih. Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi jar Nabi, "Ayo tutup aurat," jar Nabi. Jadi jar anu, jar apa? Jar bini-bini Nabi tah, kan Abdullah bin Ummi Maktum ini orangnya buta permanen, kada bakalan melihat lawan kami. Tapi jar Nabi, "Ikam melihat kalo inya, ikam melihat kalo inya." Jaga jua pandangan tah. Jaga jua. Kalau lalakian tuh lah, lalakian tuh auratnya mulai pusat sampai ke lutut tuh kalau. Jadi bagian awaknya nang di atas pang itu sebenarnya adabnya ditutup. Kalau kan awak satirik kan, oh, babulu pulang bibinian mah baliuran malihat. Kan jadi walaupun misalnya itu kada aurat ditutup jua. Jadi wahini mun handak membentuk tubuh tuh tinggal masuk di fitness, di gym situ lah begini Allah. Jadi parut kada ganal lagi. Jar ulun padahal si anu tuh urangnya halus bahari awak. Loyo, wahini gagah banar no. Iya, ada ja ulun takoni, ada ja ulun takoni tuh lah. Jadi jar ulun kanapa jar ulun ya, anu, parut ganal guru ai jar. Jar ulun kada umpat fitness kah? Ulun kada tahu kan kisahnya. Jadi jarnya mun di fitness itu guru ai macam-macam bibiniannya jua kan. Pariksa haja pian mun sasubarangan JNT atau kada lah JNT. Akhirnya turunnya itu pariksa kada usah ka dalam situ, nang turunnya itu kaya apa? Hah? Ayo, kada gym awak haja nih, gym mata jua ngarannya. Wa kafa bihadza, dan cukuplah dengan ini jar sidin. Nah, dengan ini apa? Ayat kalau lah tahdziran sebagai, nah, kehati-hatian kita. Liman khafa maqama rabbih, bagi orang-orang yang takut bagi maqam Tuhannya. Jadi kita takutan lawan Tuhan itu ada takutan lawan siksa narakanya dan ada nang takutan lawan Allahnya. Bila urang takutan lawan siksa narakanya, ya lari tak. Bila kita takutan lawan Allah Ta'ala, mandatangi, nang itu lain tuh lah. Kita tuh lawan singa, lawan harimau lari kita, napa? Nang kita takutan. Bahkan disuruh tak. Firra, firaraka minal asad. Larilah daripada macan, jangan dihadangi, mun cagar manarkam mati banar ai. Bunuh diri itu kena. Nah, adapun kita misalnya lawan ulama, aku jar takutan lawan sidin, makin baparak tuh, jangan makin bajauh sebenarnya. Jadi ada orang tuh lah beralasan, anu kada handak baparak ulama jar napa, takutan. Kalau ketahuan sidin macam-macam alasan tuh sebenarnya itu kesalahan tak. Jadi nang bagus diparaki jua. Jadi lawan Tuhan itulah ada takutan lawan Tuhannya, ada takutan lawan siksanya. Mana jar sadisnya, mana jar lebih beratnya. Jadi sebenarnya lebih berat Tuhannya itulah. Urang tuh takutan lawan seseorang, balum inya mamukul sudah takutan dah. Jadi nang ditakutani itu kada marga pukulannya, kadang marga urangnya kada bisa. Ini sarik jar, urangnya sarik. Kan kada marga pukulan, kada marga azab siksaannya, kada. Malahan tuh jelas biar baandak awak di surga, tapi Tuhan sarik, kada nyaman-nyaman itu. Model kaya kita tuh, kita badiam di rumah orang, padahal rumah orang ini tingkatnya berapa tingkat. Ih, misalnya parumahan itu, rumah itu kan misalnya elit sampai ke tingkat atas saja balip ada kayaknya tah. Macam-macam perabotan yang mewah di situ, tapi ampun orang. Ampun rumahnya kada senang, napa habar kita? Kadanya nyaman, baik kita nang 4 kali 4 saja, tapi rumah kita. Kan sakandak kita, handak malandau kah bangun, handak basisimpun kah kada kah. Makanya ulun di rumah tuh lah, nang ngaran anak banyak ya kalo, saikung nang umanya manyimpuni, nang anak mahamburakan kaytu tuh, hanyar satumat, makanya kakari basasapu banar ulun tuh. Ulun ini kada panyamanan jua di rumah tuh, asa kayapakah utak. Jadi basasapu kan datangnya, kada apa-apa lalakian itu, kada apa-apa lah, jangan supanan. Nabi Muhammad kaya itu kalakuan. Nabi itu umpat babarasih di rumah. Ya kala. Wa li ahlihi dza khidmatin mutawadi'an lillah fi daril fana'i zahida. Maulid Azab. Wa li ahlihi dza khidmatin, Nabi itu bila di rumah umpat mandangani. Apa urusan di rumah? Dangani. Oh, jangan supan disambati urang, bah. Itu jar napa lalakian laki itu supan anu ah, takutan lawan bini ah. Kada, Nabi kaya itu. Takutan lah Nabi, Nabi ini kada. Bila ada nang pina rabit, jahit saurang Nabi. Di maulid tuh itu. Sandal rabit, jahit saurang. Jangan mantang-mantang kena bisi pangkat sudah. Oh, kada cucuk aku manggawi ini. Nah, kada, biasa haja lah. Waliman khafa maqama rabbih fahada aslun wahidun. Maka ini jar sidin adalah asal nang satu min kitabillahi azza wa jalla, daripada kitab Allah azza wa jalla, Quran. Jadi ini maksudnya ambilannya nang pertama ini daripada Quran. Nang innallaha khabirun bima yasnaun tuh lawan ya'lamu khainatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Tuh Quran ambilannya asal nang pertama. Nah, al aslu sani, asal nang kedua, nang tahdid tadi, nang ancaman takut, nang ditakuti Tuhan kita nih. Itu ma rawaina an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nang diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dari Rasul lah, kada sebenarnya dari Allah. Nabi itu mengucapkan apa nang diucapakannya itu dari Allah berataan. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Setiap nang diucapkan Nabi Muhammad dari wahyu Allah Ta'ala. Wahyu dari Allah. Apa aja tak? Kada dari hawa nafsu sidin, kada. Nah, berarti kita maasi, bila maasi dari Nabi Muhammad, maasi dari Allah Ta'ala juga. Napa kata-katanya Nabi Muhammad? Annahu qala, bahwasanya beliau bersabda, ujar Nabi, innan nazara, sesungguhnya memandang, ila mahasinil mar'ati, kepada kebagusan-kebagusan perempuan. Nah, ini ya sampai kala bibinian kala nanya kala lalakian nih. Jadi memang fitrahnya lah, lalakian tuh matanya enggak bibinian aja tak. Jadi sampai tahangkop tiang listrik tah. Sampai tacabur ke got tah. Sampai kawan mamandiri kada hihiran lagi tah. Nah, cangkang mulai jambatan nah, sampai ke ampah Jalan Margasari itu nah kada bakidipan lagi. Jadi mun tahu kaini kisah aja tuh lah, mun tahu nang urusan kaini tuh, kawa mamalakan pulang kada kawa, kada kah? Gitu. Kawa manggawi kada kah? Nang manutup tadi, nang yaghuddu min absarihim bah. Tahu aja pulang. Kan tinggal lagi Allah Ta'ala lagi tuh. Jar Nabi napa? Innan nazara, sesungguhnya memperhatikan, ila mahasinil mar'ati, kepada kebagusan-kebagusan mar'ah bibinian. Jadi mun ulun melihat syarahnya ini adalah, Nang karangan Muhammad Ihsan Jampis, urang Kediri nih, nang paguruannya Guru Halik di muka nih. Itu jar mahasin marah itu maksudnya badannya. Napa berarti ya bodinya? Pintangan mana pulang bodinya tuh nah? Pintangan pinggulnya tah? Paham pinggul lah? Burit tah? Oh, di situ jar setan betinggir di situ jar. Oh, maka dasar lah mun handak membentuk pinggul nang bagus kaya apa jar. Nang tuha-tuha ni kada memperhatiin itu lagi pang. Nang anom-anom nih, supaya dilirik urang kan katuju banar, dilirik urang katuju banar. Ada urang Hadramaut tuh kisahnya nang antara muka bibinian lawan belakang bibinian kada katahuan di mana mukanya, mana belakangnya. Inya bajunya mana hirang, libar pulang. Ada ini kada bebaju jua, batutup jua, cuman bentuk tubuh kalihatan. Pinandu banar. Ulun kada ingat tuh lah apakah hadis tuh biasa, cuman mencari kada dapat lagi kata-katanya tadi kitab apa jar ulun yang ngaran kebanyakan kitab nih. Nya ulun rajin bila mamutalaah kitab saurangan itu kaina ulun tulisi di higa belakangnya itu nah. Nah, ini masalah ini halaman ini. Itu tuh rajin. Jadi rupanya itu kada taciri lagi tuh, jadi kada kaganangan lagi. Jadi jar ujar Nabi tuh bila ikam tuh jar Nabi malihat bibinian nang marasa ikam ajaib di luaran nih, datangi bini. Itu kisahnya. Hilang sudah syahwat dah. Makanya Nabi Musa ya kalo lah jar Nabi Musa tah. Itu kan ketika dikejar Fir'aun dan tentaranya tah, itu lari Nabi Musa sampai 8 hari 8 malam kah. Kada bamamakanan. Sampai kisahnya baistirahat di bawah satu pohon. Makanya di situlah Nabi Muhammad kena waktu Isra, sebelum sampai ke Masjidil Aqsa, sidin disuruh singgah oleh Jibril. Jar Jibril, anu, singgah, inzil ya Muhammad, inzil, turun sini. Fasalli, sumbahyang. Nah, sesudah sumbahyang, kemudian Jibril menjelaskan, jar Jibril, takoni pang dahulu, kam tahulah Muhammad di mana ikam sumbahyang tadi? Jar Nabi Muhammad, wah, kada tahu. Nah, itu adab seorang murid lawan guru tuh, kayak itu harusnya lah. Jadi ini kisahnya malajari kita itu antara Nabi Muhammad tuh kada pernah bertanya lawan Jibril. Suruh turun, turun ai. Pasti artinya Jibril ini pun menyuruh Allah Ta'ala jua, kisahnya kada nang sasuruh-suruhnya Jibril kada. Ujarnya malaikat Jibril turun, turun ai, sumbahyang dua rakaat, sumbahyang udah. Nah, sesudah sumbahyang tadi ditakuni Jibril, ikam tahulah jar Jibril Muhammad, di mana ikam sumbahyang tadi? Ujar Nabi Muhammad, kada tahu, dasar bujur kada tahu. Itu gin rupanya hanyar sakali ke situ tah. Nah, ujar Jibril, di sinilah kisahnya Nabi Musa nang waktu dikejar Fir'aun istirahat di bawah pohon ini. Nah, itu ngarannya Syajaratu Musa. Berarti Nabi Muhammad pun disuruh oleh Allah Ta'ala mengambil berkat di tempat Nabi Musa. Mana hebatnya Nabi Musa, Nabi Muhammad? Hebat Nabi Muhammad, tetap disuruh mengambil berkat. Hai, apa kisahnya jar itu jar? Itu kan kisahnya waktu Allah Ta'ala menyuruh tarang-tarangan mendakwahi Fir'aun, iya nang kada senang Fir'aun. Dikejarnya, ini bukah lalu Nabi Musa dahulu. Lari dahulu, hanyar babulik basa tah. Nah, waktu itulah kisahnya istirahat di situ 8 hari 8 malam kada makan. Tapi nang ngaran Nabi lah, Nabi itu memang fisiknya kuat badahulu, barataan Nabi itu. Kada ada nang lemahnya, kada ada. Tapi Nabi Muhammad paling kuat sudah. Makanya Nabi Muhammad sampai berapa buting batu di sini bapajal diikat di parut pulang. Manungkih batu nang ganal sanggup sidin. Sahabat angkat tangan barataan. Tapi Nabi sanggup. Oh, hebat Nabi tuh. Jadi nang kisahnya jar lah waktu Nabi Musa istirahat tadi kisahnya mana awak lapar, awak lapar, parut lapar kisahnya teh. Nah, di situlah ada orang-orang di sekitar situ mengambil banyu nang ada di sumur di situ gasan minum. Nah, ya nang kisahnya tuh dilihat oleh Nabi Musa ada dua orang bibinian. Ulun nang pertama ingat ngarannya Safura, nang kedua tuh kada ingat ulun. Kada ingat Safura. Kalau di tafsir tuh aja ada aja pang. Pertama Safura karena inilah kanan menjadi istri Nabi Musa. Jadi istirahat situ. Malihat kada purun nih. Ambilakan gayungnya tadi, cibukakan, buat ka wadah banyunya tadi, buliklah anak Nabi Syuaib nang bibini badua tadi. Jadi jar Nabi Syuaib, tumben, kada biasa bulik sungsung, biasa rajin tadudi, napanya? Karena nang mencibuk tu lalakian barataan, inya aja bibinian. Nang ngaran bibinian tadudi ai. Tapi ini kada badahulu bulik, jaka misal tuh jam 12 siang hanyar bulik. Ini jam 9 sudah bulik sudah. Kenapa alasan kisahnya? Oh, sakalinya di sana tadi, di tempat parak sumur tadi ada laki-laki asing nang mandangani mancibuk lawan kami. Sungsung kami bulik. Nah, jar Nabi Syuaib, jangan kaya itu. Bi ikam bulik baasa pulang, kita jamu inya, kita membalas kebaikannya. Nah, jadi sesuai lawan Quran tuh lah, nang hal jazaul ihsan illal ihsan. Bila orang berbuat baik, baiki jua. Ya kalo? Jar orang bahari itu napa nah? Urang bahari itu bila manggangan kisahnya banyak kuahnya. Nah, jadi baantar subalah menyubalah kawa, ada kita manukar wahini. Kaya handak babari, saurang aja babaya mayu. Ih. Ulun tuh kada manuntut jua makanan apa kah hari disuguhi bini hari ini. Kada manuntut, ulun kada biasa. Dan jar Guru Sekumpul tuh, laki-laki nang ahlu sunnah wal jamaah, di kitab apa itu bacaan sidin tuh, itu kada manuntut handak ini, handak itu makannya kada. Apa nang disurungi bini dimakan. Bilanya kada cucuk, jangan dijapai. Mun mawada kada, mun manyambati kada. Ah, hambarnya eh. Ma masinnya eh. Handak balaki pulang ah. Nah. Salah aja tak. Apalagi mawada makanan. Kada nyaman banar makan ini lah, ya kada boleh tak. Belum tuntung makan lagi diwada urang. Umah urang. Mana ampunnya tasinggung, makanan tu kada boleh diwada. Nabi Muhammad kada pernah mawada makanan saumur hidup sidin. Handak nang sidin cucuk dimakan sidin, mun kada ti kada. Jadi pulang misalnya mangkuk tadi dijurung kalo lawan gangannya kalo, nya kuahnya banyak pang tadi. Limbah itu pulang bubulikannya baisi pulang kulak pisang kan. Nah, jadi babalasan, nah ini balas baik, ini balas baik jua nang hal jazaul ihsan illal ihsan. Bahari. Wah, ini kada. Ya kalo ulun saurang aja tuh kada jua tuh. Kaya itu jar kisahnya tuh lah Nabi Ayub tuh lawan Nabi Yusuf ya lo tapisah tuh gara-garanya napa jar? Ih, sakalinya Nabi Yusuf nih jar mamasak makanan nang kaciuman baunya tadi lawan jiran di subalah. Jiran tuh handak hati cuman taucapakan kada. Nabi Yakub kada tahu, saumuran kada tahu. Gara-gara itulah jar Nabi Yusuf dipisahkan dengan Nabi Yakub. Nabi Yakub dipisahkan dengan Nabi Yusuf. Itu haja alasannya. Mun kita batuhuk kaya itu. Mun kita kanyang nang kaya itu, kasalahan nang kaya itu tuh, nang kada terperhatikan tuh. Nah, jadi kisah Nabi Syuaib, anak Nabi Syuaib, nang badua bibinian nang kisahnya tah. Buliki, ambili pulang kisahnya. Nah, jar abah tadi kisahnya, pian diajak ke rumah, gasan dibari makan nih. Handak membayar kebalasan pian tadi. Nang disuruh ke rumah tadi. Ayo bajalan. Jalan. Bibinian nang anak Nabi Syuaib tadi di muka, Nabi Musa di belakang. Beda di belakang aja lah. Bajalan kisahnya. Nah, waktu di perjalanan itulah kisahnya angin batampur, batimpur. Mahambus sampai kisahnya batang paha anak Nabi Syuaib tuh kelihatan. Ih, putih mungkin lah, putih. Bagus kata nang urang bujang pulang. Nah, jar Nabi Musa, hadang dahulu nah, jangan diteruskan perjalanan. Kami nabi-nabi katurunanku, ulun, aku nih kada pernah melihat nang kaya ini, kada pernah. Jangan kaya ini lagi. Sekarang aku nang di muka pulang, buhan kam di belakang. Kan kaya itu kisahnya teh. Aku nang di muka, jar Nabi Musa, buhan kam bibinian di belakang. Jadi jar nang bibinian nang badua anak Nabi Syuaib nih, kaya apa handak manunjukakan jalan, sedangkan kami panunjuk jalan, harusnya kami di muka. Kada, jar Musa, kami. Kaya apa cara menunjukkan bilanya misalnya ada pertigaan pang, kanan kah kiri kah? Tawak batisku, jar Nabi Musa, bilanya ikam manawak ke kanan, berarti aku belok kanan. Bila ikam manawak ke batis kiriku, berarti aku sebelah kiri beloknya. Kan kaya itu Nabi Musa tuh jelas. Daripada menjaga pandangan tuh sampai landau apa, batis saja nang bibinian tadi kada wani. Nya aurat kalo lah. Ya Imam Syafi'i, ih, mangadu lawan paguruan. Ih, ujar Imam Syafi'i, ulun ni guru ai mun pahapalan tu capat pang. Mun bahapal tu capat, laju bamahapal satumat, bamjani hapal dah. Tapi capat jua hilangnya, napa guru? Napa guru misalnya? Ada masalah berarti ini, ujar paguruannya. Apa? Li'annal ilma nur. Ilmu itu adalah nur. Wa nurullah la yuhda lil asi. Sedangkan nur Allah Ta'ala itu tidak akan diberikan kepada orang-orang mamaksiat. Pikirakan kam, jar Imam Waqi, nang paguruan Imam Syafi'i ini, apa nang kam kerjakan? Nah, waktu kam jadi bahapal nih, pina kaliru, pina lambat, pina capat kada ingatnya dah. Kenapa? Oh, sakalinya kaganangan. Waktu di jalan tu jar lah, tasambuk bibinian, bacadar bibiniannya. Nah, babaya basambukan parak Imam Syafi'i, malapas ka cadar nah. Ai Syafi'i jar. Malihat lawan mukanya si Syafi'i, Imam Syafi'i nih. Oh, jar Imam Syafi'i, gara-gara malihat mukanya itu, nah aku gara-gara itulah cepat hafalanku hilang. Apalagi yo, han, apalagi, apalagi yang Tapi bibinian pang dulu harusnya nih ya kalau lah. Jaga aurat gitu, keluar. Jar, iya jar Ustadz Das'ad Latif tadi. Artinya kami beribadah, tapi kalau kalian keluar gentayangan, jar misalnya, habislah ibadah kami. Dipandang haram, tidak dipandang barang bagus, jar. Jadi dari dasarnya memang lah artinya bibinian juga, karena kata-katanya di Quran itu apa? Az-zaniyatu waz-zani. Quran tuh menyebutkan bibinian penzina, hanyar lalakian penzina. Kenapa jar itu rahasianya? Kenapa jadi disebutkan pamulaan di Quran zaniyah, perempuan penzina dan laki-laki penzina? Karena di antaranya nang mengumbar-ngumbar syahwat sampai berzina itu adalah bibinian juga. Jadi rahasianya tuh ulun sempat dulu ingat belajar usul tafsir itu tadi sekolahan tuh, kaganangan itu guru menjelaskan itu. Artinya gara-gara bibinian itulah nang kada menjaga pakaiannya, timbullah perzinahan. Nah, sampai kena di Facebook, kena betamuan, oh ini kawan bahari lah. Nah, hanyar minta nomor WA pulang, hanyar betamuan pulang. Iya sudah, janjian pulang di hotel, ya udah. Apalagi lalakian nang tuha-tuha ini sudah ya kalau nang tuha nang sudah anu gitu. Kada ada oh bulan oh bintang lagi tak. Hati-hatilah medsos, hati-hati. Ulun ja ulun kada senang banar bila ada bibinian tuh nang dipoto hinggan muha. Jangan banar tuh. Sebenarnya tuh jakanya kawa managur ulun tagur. Ini umum aja tuh lah. Jadi nang bagusnya kada usah mau perlu muha, mun handak bagambar membelakang ranai bibinian ai. Pian bagambar tapi membelakang itu nah. Ya tahu orang. Siapa orang ini ya Allah. Pian mun membaca kitab Sirul Asrar, muha tuh ketahuan sampai ke kamaluan ketahuan, nang tahu pian. Kan jadi pian sebenarnya membuka itu membuka kamaluan pian jua. Makanya orang bahari itu badatang diutus bibinian. Ya kala kada nang lalakian tuh pang kada, ya artinya nang ibaratnya ini aku jar handak lain misalnya tah. Itu namanya lidiki dulu ada bibinian sekong tuh. Jadi belum berdatang sebenarnya, belum berdatang itu belum berdatang lagi. Jadi memperhatikannya nang bibinian nang diutus nih kan boleh menjapai pada bibinian ya kalau lah. Nah diperhatikannya kan nah nang dilihatnya tuh jadi ini aja sebenarnya talapak tangan dan belakang tangan lawan muka selesai sudah. Ini sudah ketahuan berataan. Bilanya misalnya kulit perempuan itu putih di sini putih. Bahari pang. Lamun wahini ada glowing ngarannya. Nang kaya apa haja hirangnya jadi putih wahini. Pulang bahan jadi kada kawa dihasil lagi dipikir itu tuh. Mun bahari itu memang bilanya sini putih, artinya sampai ke seluruh tubuhnya putih. Dan di sininya diperhatikan pulang di kasar-kasar, licin kah? Bilanya kasar, oh ini pegawai nih. Bilanya licin, mining banar nah, basadia pembantu cagarnya tak. Nah, nya kaya itu pikir tak. Bila lalakian tulah mengambil apa, mempersunting seseorang perempuan menjadi bininya, bila bibinian tadi patuh bapambantu, wajib nang laki menyediakan pembantu. Itu pikir tulah mun handak tahu pian supaya lawan bini ini supaya tahu tuh. Kan. Lamun misalnya kita pang kada baduit, handak mempersiapakan misalnya pembantu, nang laki jadi pembantu. Kaya itu. Buka ha kitab I'anatut Talibin kata bacanya, bajurinya kah. Insya Allah nang disampaikannya mu'tamad, mu'tamad, kada bakalan keliru. Dan ini patokan pesantren-pesantren itu. Hinggan kitab I'anatut Talibin, hinggan bajuri, pasti nang dua itu nang intinya tuh. Nah, jadi kita ini membantu tuh sebenarnya meringani beban kita sebenarnya di akhirat tuh. Makanya kita minta rila lawan bini tuh. Barian lawan bini tuh lah sebenarnya tuh pulang barian lawan bini nih. Ada barian karena nang khusus gasan inya pribadi. Satu tuh berapa sehari? Ini nang yasir pang lah, nang artinya nang orang nang baduit lah jua tuh pulang tuh. Kemudian pulang ada gasan dapurnya. Dapur tuh kan ada situ gangannya, ada Nah, parabot gasan makanan aja gasan sehari itu berapa? Dan gasan nang katiga itu sebenarnya nang teradat wadah kita ini napa? Gasan upah inya itu nah. Kan kita kada bisi pembantu di rumah. Inya kan di sini ada batatapas, ada ini, macam-macam itu. Tentu sebenarnya tiga itu. Nah, makanya nang supaya tahu aja pang lalakian tuh. Artinya bibinian jangan jua ampih kena basisimpun di rumah. Nah, kaya itu kalo jar, mau merabuti jar. Nah, berarti aku santai aja berarti lah pulang lah. Nah, pian aja kena basisimpun pulang. Kada kaya itu. Artinya ada pulang timbal baliknya lamun bibinian itu jar Nabi Muhammad mamadi Sayyidah Fatimah babarasih di rumah ada fadilatnya. Bamasak apa fadilatnya ada tuh. Ulun kada kawa menyebutakan, kada ingat jua pang di antaranya tuh. Banyak tuh fadilat bibinian nang bagawian di rumah pulang nih. Cuman lalakian tahu diri, artinya oh jangan mantang-mantang anu, mantangan bini haja misalnya kada mangautakan nasi haja bilang sarik samalaman kada bamarawa. Kupi kada diulahakan sarik jua, kawajiban bini kada jua itu. Ada ulun ni lah sampai kicap haja dituangakan bini, oh. Jadi bini tu dasar liwar sayang. Jadi dasar kaya itu pang kayanya bubuhan Martapura nih, kaya itu jar bubuhannya tuh. Kicap dituangakan. Udahnya nang banyu disurungi nah, ditilam di higa kamar nang lagi. Tarus kita nah, ka mana kasimpangnya babacaan. Jar Nabi napa? Innan nazara ila mahasinil mar'ati, sesungguhnya manjanaki kabagusan bibinian. Nah, kita maliati bentuk tubuhnya, uma bagusnya. Nah, maliati bini manangis, maliati urang titik banyu anu jar, banyu liur. Inya bini itulah kaya apa haja langkarnya, bila sudah jadi bini kada langkar lagi. Paling sabulan nang langkar tu, mbah 2 bulan kada tapi langkar lagi. Ini nang bahari bapalukan banar, bapagutan banar, sayang, sayang kiawan. Wahini kada, basantuk batis haja masing-masing manyintak teh. Ih, bilanya dahulu tah haja bini tarabah, napa ti sayang jar. Wahini napa? Di mana mata mandak kaya itu. Sudah lawas pangantin lawas nih. Ya kaya itu pang. Tapi ujar Nabi tu lah kata-katanya tah. Sebenarnya nang ngaran bungas tu relatif, relatif, relatif tu nang ngaran relatif kada kawa dihitung. Asal parasaan tu senang jadi teh. Idza nazarta ilaiha saratka. Bila kita tu manjanakinya senang kita, udah tu bungas sudah tu. Makanya Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus Al-Akbar, sidin tu jar Guru Sekumpul manyampaiakan, sidin tu bini pasti bungas-bungas. Pasti bungas-bungas. Kanapa garang? Bila bibinian lain handak manggoda, ah, jar sidin talangkar biniku ikam. Kada payu. Kandaraan pasti mahal-mahal. Bila urang handak maagaki, taharap di hiku jar sidin. Ya kalo jar Guru Danau. Nah, aku jar Guru Danau, Alphardnya ada, apa-apanya Mercy-nya ada. Jadi urang nang badahi sidin handak maagaki kada kawa. Guru Sekumpul tu lah bini ya lah, ada lah nang kada bungas. Cuman ulun malihat bila malihat di internet ada bini guru bapajam tu. Dan memang ini fatwa sidin dan ini memang wasiat sidin, bila ada gambar biniku jar sidin jangan dipajam. Nah, itu Pak, itu jar mun kada salah disampaiakan sidin waktu di Kalampayan. Kita itu ibu kita. Artinya adab pang lah. Adab tah. Menurut Habib, menurut Syekh Abdul Wahab Sya'rani tah. Itu jar sidin, an-nazara, innan nazara ila mahasinil mar'ah sahmun masmumun min sihami iblisa. Itu adalah anak panah nang masmumun beracun min sihami iblis, daripada anak panah nang beracun daripada iblis. Nah, jadi kita tuh mamandang, manjanaki itu sama dengan terkena anak panahnya iblis. Manjanaki bibinian. Faman tarakaha, bila urang sanggup kada manjanaki daripada nang aurat-aurat bibinian tadi, adzaqahullahu ta'ala, niscaya Allah Ta'ala rasakan, rasaiakan, Allah merasakan lawan kita, ta'ma ibadatin, akan manisnya, ta'ma itu lezat lah, lezat beribadat, tasurruhu, nang inya gembira dengan ibadat tersebut. Nah, jadi barangkali mungkin boleh jadi, kanapa kita baibadat pina kulir haja, pina handak banar capat tuntung, pina kaina haja, itu kan ada alasannya tah. Sedangkan ibadat tu barataan manis, membaca Qur'annya kah, membaca salawatnya kah, zikir nang mana-mana kah, baibadat nang napa kah pulang, apakah itu sembahyang dan lain sebagainya, itu barataan manis, barataan handak mambulik-buliki. Tapi pertanyaannya, kanapa kita ni maka pina kulir? Bilanya wa idza qamu ila shalah qamu kusala. Bilanya badiri sembahyang, inggan kulir pinanya. Ada panyakit di hati kita lagi. Di antara kemungkinan besar nang jadi sebab kada ada lezat, kada mendapatkan kelezatan ketika beribadat, mata kada diperhatiakan. Bajajanak bibas. Apakah itu nang mubah atau nang haram tadi? Nang mubah tapikirakan, nang haram disiksa jangan. Dan di antara efeknya, gara-gara kita menjanaki nang kada tadi, nang maksiat nang atau nang haram tadi, itu ibadah kada merasa lezat. Kada mau tabaca dalail nih, kada mau tabaca Quran. Nang padahal bilanya orang tuh jar bersih hatinya, itu kada bakalan kenyang membaca Quran. Ulun kada tahu hati pian, ulun kada tahu hati pian, dan pian kada tahu hati ulun. Jadi masing-masing haja kita. Marasa nyaman baibadat, kada kah lagi. Tagawi, tagawi pang. Cuman ini rasa nyaman kah kada kah? Nyaman tuh di hati lah, bukan di awak. Kalau misalnya ini bakipas angin, nah, apalagi cagar ba-AC, jar, nyaman cagarnya. Itu nyaman di awak. Ini di hati. Jadi nang di hati itu biar kapanasan tetap nyaman jua, lezat jua. Nabi Muhammad pang adalah bahari AC kadada. Nang sampai Nabi tuh ya kalau lah badirinya lawas tuh sampai bangkak batis Nabi tuh, tuh gara-gara lezat tuh. Lezat. Ijar kuitan Guru Bahit, Kiai Mughni kah ngarannya, urang Nagara kalo tuh, ahli falak. Kuitan Guru Bahit. Ini nang mangisahan Guru Sukri lah. Jadi nang mangisahan ini orang alim. Jadi bilanya khabar daripada orang-orang alim itu kawa jadi percaya tah. Itu mun belajar balaghah tuh kaya itu. Jadi ngaran-ngaran khabar itu mahtamala sidq wal kadzib asalnya tah. Khabar itu bisa bujur, bisa dusta. Tapi bila nang menghabarakannya Allah Ta'ala, nang menghabarakannya Rasulullah atau ulama, apalagi ulama besar, itu kemungkinan besar bujur. Walau khabar. Jadi jar Guru Sukri Abuya lah, pernah ditanya orang, misalnya Kiai Mughni nih, kuitan Guru Bahit nih, "Kanapa pian guru maka sumbahyang tuh capat banar, laju banar, sampai mun kita perhatikan kada batumakninah sama sekali?" Jadi sidin manyahuti, ujar sidin, "Aku ni bila lambat sumbahyang kaya bubuhan kam kaluar banyu mani daripada lezatnya ibadat tah, kanyamanannya tah." Hah? Ada kita ni capat-capat jua pang. Cuman badadas. Handak tuntung. Makmumnya kaya itu jua. Siapa imam malam ini jar? Ini tarawih. Oh, imam si anu. Bah, banyamuk kam jagar jar. Hah? Itu bahasa nyamuk itulah sebenarnya bahasa balaghah itu, majas, bubuhan majas itu. Ibat jua buhan kampung ni lah, banyamuk jar ho. Napa maksudnya? Nyamuk tuh sampat hinggap, sampat maigut. Kalau sadang badiam lawasnya lah, mun nang cep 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 cep, sampat lah bahinggap kan sampatnya. Cuman itu tadi, mana-mana pina kawa, kada kawa bakipas angin, ka pinggir ai, ka tawing-tawing ai. Bunyi habar hari Kamis tadi banyak nang kembung jar han. Ih, mana kipas angin kisahnya, mana AC. Ayo kita mati kipas anginnya pulang, ba-AC aja pulang. Sian nang kada kawa ini muak babaya bulik. Ulun ini handak manyamani pian sebenarnya. Kan cuman ya tergantung kondisi tubuh pang, ada nang kada bisa. Bisa kada kok di anu-anu kada kawa itu. Mun kada kawa basamin, kada kawa, jangan dikakarasi. Handak manyamani umat nih kita, kalo manyamani urang nang mangaji tuh. Nya di apa, dinyalakan barataan, ulun cubai itulah, tabulik katiganya tadi memang. Jadi ulun mancubai itu. Jadi jar ulun mun ada promosi-promosi kan ini bisa meningkatkan daya kan supaya kawa dinyalakan barataan. Nah, aslinya tah lampu kawa dinyalakan supaya nyaman kaytu aja tah. Intinya tuh supaya nyaman kita beribadah. Wa in wajada Oh, itu. Pas aja nih. Wa inna wujdana halawatil ibadah, dan sesungguhnya dapatlah lezatnya ibadah tah. Halawah tuh manis pang lah, aslinya manis halawah. Makanya halwa, halwa jar di Makkah tuh ya kalo. Halwa. Hulu, hulu. Nang kuciak-kuciak tuh rajin. Bilanya tuntung jam berapa ini, bukahan inya. Apalagi ada polisinya. Inna wujdana halawatil ibadah, sesungguhnya kemanisan ibadah, wa ladzatal munajah, dan kelezatan munajat. Jadi munajat itulah model kita itulah bapandir lawan Tuhan tangah malam tuh munajat kan. Sama dengan ya sembahyang munajat jua. Sebenarnya sembahyang tuh ada interaksi lah lawan Tuhan, lawan Allah Ta'ala tah. Nah, kaladzatan munajat minal abidin, daripada hamba-hamba nang paibadat itu, bimakanin, dengan makan, dengan tempat nang tinggi. Jadi mun urang tu lah sudah kawa mendapat lezatnya ibadah, manisnya ibadah, berarti tempatnya sudah tinggi berarti. Nah, berarti kita nih randah, randah aja. Itu banar ya dahulu tuh supaya tahu posisi kita nih. Tinggi ya, aku nih di sisi Tuhan randah kah? Nah, dapat lezat tapi ibadah lawan Tuhan kada kah lagi? Belum lagi, berarti belum tinggi lah. Nah, itu aja dah. Jadi jangan mengaku-ngaku kena, aku tinggi sudah aja. Nah, jauh banar. Masih sumbahyang bilang mamparapas tuh lagi. Laju banar tuh lagi. Wa hadza, dan sedangkan artinya kita tuh menjaga mata daripada nang haram-haram tadi, nang kadada gunanya, itu syai'un mujarrabun, itu sesuatu nang mujarab supaya mendapat makam abidin tadi. Inyalah nang ngaran Minhajul Abidin nih kitab itu, itu sudah maningkatakan ibadah sudah. Jadi kadada lagi handak nang bacampur-campur gawian tu kadada lagi. Sudah spesial handak mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala itu aja tuh. Nah, jadi ini kadada pandir kisahnya nang kaya apa nang kada bisa sumbahyang lagi, lain kisah. Ini urang sudah panyumbahyang, sudah meningkat sudah. Artinya sudah bataubatan, sudah tah. Amilahu wa tahaqqaqahu man amila bihi. Nah, urang sudah manggawi ini, sudah tahqiq, sudah mendapatakan, sudah makamnya di zauk, sudah urang nang mangamalakan bihi dengannya, dengan mamajamkan mata tadi. Dapat tak? Man ghadda basarahu fatahallahu basiratahu. Siapa nang sanggup mamajamkan matanya daripada nang haram tadi, Allah bukakan basiratahu, mata hatinya. Dapat tuh nang lezat ibadat tuh. Kan mudahan dapat kita. Tertentu ulun pribadi tuh. Umum pian berataan tah. Kada nang pian haja dapat, ulun nang mambacakan kada lah, rugi banar. Mun ulun kada dapat, pian dapat. Pian mun sudah dapat, doakan ulun ja. Sebenarnya kita batulung-tulungan haja. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Cobai haja sidin. Imam Ghazali tah, kata-kata mujarab tuh tacoba sudah. Mujarab tuh tacoba. Li'annahu, karena bahwasanya, idzamtana'a, apabila tertegahlah, anin nadhari, daripada memandang, ila ma la ya'nihi, kepada sesuatu nang kada jelas. Artinya nih haram mah halal kah? Ulang nih, apalagi nang haram. Yajidu ladzatan lil ibadati, niscaya dia akan mendapat kelezatan ketika beribadat. Wa halawatan li ta'ati, dan manisnya ketika berbuat taat. Walil qalbi, nah kemudian pulang tambahan bagi hati, jar sidin kena akan mendapat sofwatan, bersih. Nah, bersih mati udah. Kada rigat lagi, kada ada lagi tagar-tagarnya. Ya, di antara kita batahlil itu supaya tagar nang di hati itu bersih. Ini tukang amplasnya. Makanya sesudah batahlil, badikir, la ilaha illallah, jangan langsung dibawa minum, jar. Karena kaina kada efeknya, kada ada bekasnya, kada ada. Jadi tahan dahulu satangah jam kah hanyar minum. Apalagi kena tuh lah batahlil 70.000, nang mati dua ikung. Nah, berapa sakali batahlil jar? 300, 300 untung ama. Dua kali ha pulang. Iya am. Sakit rakungan. Apalagi nang di babana walat tuh pandangar ulun berapa kali aja sakali mahadap batahlil 70.000, 900 kali saurang. Uma. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la kita aja. Nanti kita kada, bilanya ada nang mati 200 berapa, jangan, alhamdulillah dikit saja tuh. Ada karcis gasan masuk surga. Nya kan kayak itu kisahnya, orang nih lah diponis masuk neraka sudah, kada ada jalan lagi, kada ada keputusan hingga masuk neraka sudah. Adalah panabusnya, ada, kenapa? Tahlil 70.000. Itu mujarab ya sudah tuh. Lamun kawa 100.000 kali membaca qul huwallah babismillah. Itu nang lebih hebat daripada 70.000 kali tahlil. Bakredit boleh? Boleh. Tahlil 70.000 kredit? Boleh. Berjamaah? Boleh. Nah, kaina akan bersih hati. Lam yajidha qabla dzalika, nang inya kada pernah memperdapati hatinya sebersih itu. Nah, ketika apa tadi? Ketika kawa inya memejamkan matanya daripada nang haram-haram. Al-aslu salisu, asal nang katiga pulang. Ini kan dua asalnya nih, satu dua sudah. Nang katiga nang terakhir. An tandura ila kulli adwin, bahwa engkau memperhatikan kepada setiap anggota tubuh kita. Min a'dhaika, daripada anggota-anggota tubuh engkau. Yasluhu limada, gasan apa inya ini? Lawan kita saurang lah. Kita beratan bisin batis, kita bisin tangan, beratan mata bisin beratan. Kita pikirakan ya saurang masing-masing nih, berpikir saurangan tuh. Anu, gasan apa ini yuk? Anggota kita nang kita ada di awak kita nih. Wa yanduru lahu, nang diperhatikannya kurang. Madza fa'ala, itu kelebihan lah, iyanya tuh lah. Madza fa'ala, apa nang dia perbuat, hasiba dzalika, sekira itu. Tasunuhu wa tahfaduhu. Hasiba dzalika tasunuhu wa tahfaduhu. Mun kita hakun mamikiran kaya itu, sidin hakun tuh tajaga anggota tubuh kita nih. Mata kita nih gasan apa ya, jar? Itu tah. Ada Tuhan memulahkan gasan ini? Kadada, kawa tuh menjaga tah. Asal diperhatikan, asal diitihi bujur-bujur tah. Nah, itu ngarannya tafakur masuk lah. Nah, jadi gawian nang kada lapah apa-apa, bapikir haja tah. Farrijlu tuh tatinggalnya. Jadi ha kalau tah, jadi nang bujurnya jim lah. Farrijlu, nah itu kaki bila rijlu, bilanya rajul laki-laki. Sedikit aja maknanya nih. Farrijlu lil masyi fi riyadil jannati wa qusuriha. Nah, batis kita ini karena gunanya gasan bajalan, lil masyi, bajalan fi riyadil jannah, di dalam taman-taman surga kena. Amin. Oh, itu. Ulun kan ingat ya guru tuh, seikung manusia aja tuh lah bisin surga. Berapa tahun menjalinnya tuntung tuh. Itu nang paling uhu tuh. Urang paling uhu masuk surga, dapat sabigi surga, sing lawasan bajalan manuntungakan hanyar habis ampunnya tah. Inya saurang inya tah. Maka itu kan yang dijalanakan di dalam surga, nah, lawan batis kala. Wa qusuriha, dan kemewahan-kemewahan surga kena. Batis. Lamun di dunia pang biasanya dijalanakan ke tempat maksiat, maulah kena batisnya ke tempat surga, ke taman surga nang bajalan kena. Kada mau. Jadi maksudnya apa? Jalanakanlah batis tu ke tempat-tempat nang cagar batisnya bajalan di surga kena. Di antaranya apa? Bajalan manuju masjid. Bajalan manuju tempat-tempat ibadah, aulan, manuju napa? Tempat orang di situ majelis ilmu, orang manyaru baaruhan, datangi, itu jalan batis nang cagar ke surga tuh. Kita tuh disaru orang itu sebenarnya ibadat lah, ibadat tuh. Kada nang tujuan handak makan haja pang kada. Ya, ada nang kaya itu ya kalo. Saruan aja, kada aku kam jar. Napanya jadi kada saruan? Aku udah makan. Nah, berarti saruan handak makan. Babaya parut lapar ya kalo, babaya saruan tadi handak makan. Sakalinya nang disuruh urang kada cucuk, iya am. Ada ulun tuh ya makan rajin, ulun handak saruan tuh makan dah lah. Atau basangu lombok karawit badahulu. Mun tantu bamakanan. Guru Sakumpul, jar guru siapa, jar siapa nang panapakan tarbang di Sakumpul nang tuha, guru Urani kan ngarannya tuh. Kami jar sidin biasa. Waktu dibawai guru Sakumpul handak ziarah ka Kalampayan, banyak tuh rombongan ta. Nah, sabalum tulak tu jar sidin bakumpul dahulu, dibari guru dahulu napa kalau kada salah tu makan dahulu. Dan nang kadua duit. Oh, jadi kada makan aja, duit-duitnya pulang. Jadi pertama aja itu pelajarannya, nang pertama makan tadi supaya jangan mengharap makan di panyaruanan. Makan dahulu di rumah. Kemudian nang kadua, duit tu gasan apa? Bila ka Kalampayan jar guru, buati cilingan kita. Nah, cuman ada nang kada paham tadi nang ngaran duit tadi, tukarakan ka baras, tukarakan ka banda napa, kada paham ngarannya. Guru tu kada ada baucap apa-apa, makan dahulu, jurungi duit, tulakan gitu. Kalau misalnya instruksinya, ikam harus mambuat cilingan duit ni, kada ada. Nah, jadi nang paham-paham, nang kada-kada, banyak nang kada paham. Kaya itu kalo lah di Quran tu. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Bila kita handak bailang lawan Nabi Muhammad di bahari, sahabat. Sabalum kita bailang, itu harus ada sadaqah. Di jalan kah, di mana kah? Itu adabnya. Sampai saat ini kita, nah, walaupun ayat tersebut sudah dinasakh, dipakai kada apa-apa. Jadi sebelum misalnya kalau diberi Allah Ta'ala kita kawa ziarah ka makam Nabi Muhammad ka Madinah, sebelum ka makam Nabi itu ada aja kalau buhan tukang-tukang sapu jurungi nah. Itu adab. Nah, sampai nang berlaku saat ini napa? Bila kita bailang lawan tuan guru, jar guru tuh, jangan tangan sapuluh. Dihitungnya satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, lapan, sambilan, 10. Assalamualaikum, jar, oh, kaya pulang. Dasar 10. Makanya jar ulun bailang lawan tuan guru ini kada gagampang. Bakatok sakali, ada ngiha satangah jam di situ. Nah, kita bakatok bilang behimat ya kalo. Padahal dalalah tuh sudah ada. Kan dalalah terbagi dua nih. Ada lafzi, ada ghairu lafzi. Nang ghairu lafzi ini nah kan sandal sidin ada, mobil sidin ada. Berarti sidin ada aja. Dalalah ghairu lafziyah. Tapi dalalah ghairu lafziyah mutabaqah kan kita. Mun belajar mantik kita. Atau misalnya kita handak bahadiah jua langsung lawan orangnya. Pabila bahadiah tadi, pamulaan datang. Nah, jangan kakawanan tuh jalan, kita ini jalan bailang lawan tuan guru, kada bailang lawan orang biasa. Harus ada nang dibawakan. Barangnya buah napa kah? Atau napa? Mun kada tapi handak ngalih membawa buah napa-napa, amplopnya aja. Tapi bisi duit. Kada nang amplopnya aja tuh, duitnya kada ada, kada ada. Ini kada meminta, kada lah, ini adab. Itu pang adab. Farrijlu lil masyi fi riyadil jannah wa qusuriha. Wal yadu, sedangkan tangan, li ka'sis syarabi, untuk menjangkau cangkir minuman nang ada di surga kena. Ka'sin kana mizajuha, apa katanya di anu tuh, di Hal ata alal insan. Ka'sin itu cangkir. Apa minuman surga? Apalagi nang maminumi Rasulullah kena. Nah, daripada talaga Kausar. Bah, mantap am itu. Wa tanawulil asmari, kemudian tangan inilah kena nang akan menjangkau buah-buahan yang ada di surga. Ujar tu lah, ya kalau lah, buah di surga itu ke bawah, akarnya di atas. Kabalikannya di dunia. Makanya Nabi Muhammad pernah waktu di Raudhah itu memimpin salat, waktu sidin jadi imam, tangan sidin tuh kaini kalau jar nah. Oh, jar sidin. Jadi sahabat ini nang ngaran kada tahu, nang ngaran Nabi Muhammad maangkat tangan, imam kaya itu angkat jua tangan. Jadi bilang sasapan lah maangkat tangan barataan lah. Dikira napa kah tuh, ada gerakan baru kah, istilahnya babaya salam Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ada gerakan baru kah salat?" Tahu lagi nah, Allahu Akbar. Mau jar Nabi kada, jar Nabi, aku waktu sembahyang tadi jadi imam tadi, aku dibukakan Allah Ta'ala seakan-akan aku sudah berada di surga. Ya kan pendapat karena telah raudhah di sana itu karena dia andak ke surga kena. Ada satu pendapat raudhah itu tibang diandak situ. Nah, waktu melihat tadi jar Nabi, aku di kasyaf tadi melihat buah tuh dasar kaliningan, nah, kujangkau jar Nabi. Tapi kaganangan karena aku masih di dunia, aku lapas aja pulang. Jadi sahabat batakun, ini ada gerakan baru kada? Kada ada tambahan, kada ada. Nah, jadi memang artinya nang ngaran berapa kali berapa di Madinah itu memang raudhah min riyadil jannah sudah. Berapa kali berapa ada libar panjangnya tah. Cuman bakas Nabi Muhammad mengimami sholat itulah sebenarnya sudah ditutup lah. Jadi mun pian misalnya melihat nang bentuk kaya ini jua nah, replikanya jua. Nah, ini lamun kaya ini pian bapak-bapak sebenarnya mun pian bamasuk ke dalam itu, tapi mun biasa tuh rajin diandaki urang rihal ini nah. Jadi kada kawa sholat di situ. Nah, biasa rajin diandaki urang situ. Sebenarnya jar nang pasnya tuh Nabi tuh sembahyang di pintangan ininya nah, nah ini nang sebelah kanan nang hirang nah ini nah. Nah, di situlah bahari Nabi Muhammad maandak dahi sidin. Jadi pas saja tuh lah, nang mana bakas kaandakan dahi Nabi Muhammad itu ditutup lawan semen ini tadi. Alhamdulillah kada tajajak kita. Ya kapang misalnya kada dijajak, kada ditutup lawan ini tajajaki kita, gimana adab kita lawan Nabi Muhammad? Ujar aja bang itu. Wa kadzalika, dan seperti itulah fi sairil a'dha'i, pada seluruh anggota tubuh kita. Nah, jadi perhatikan pulang tubuh kita nih yang lain. Misalnya kayak tangan tadi pang gasan apa ya kira-kira? Oh, gasan manuang cangkir di surga kena. Oh, gasan mamatik buah-buahan surga kena. Lamun di dunia pang digunakan tangannya gasan kada gasan ibadah, berarti kada bakalan kena menjangkau buah-buahan cangkir di surga kena. Nah, jadi masing-masing kita pulang. Handak menjangkau nang nyaman di surga kada kah? Nah, kan dosa di tangan ini banyak banar nih. Mengetik sesuatu di HP dosa jua tuh. Wa kadzalika fi sairil a'dha, fal ainu, maka mata tadi innama hiya lin nazari ila rabbil alamin. Subhanah. Nah, mata kita ini karena digunakan gasan manjanaki zat Allah Subhanahu wa taala ketika masuk surga. Mudahan kawa malihat. Karena barataan kada kawa malihat. Barataan ada nang kada malihat maksudnya tuh. Kada barataan malihat. Urang-urangnya haja di surga tuh karena nang manazrah lawan Allah Subhanahu wa taala. Di mana kaina? Di Jannatu Naim. Jadi kaina jar, ya nang sampai tuan guru ini jar guru mengit kisah tuh ada tuh di Hikam tuh ada tuh lah. Ada kaina tuan guru tuh jar dalam kitab Hikam tuh syarahnya tuh. Kaina tuan guru tuh spesial kaina no. Makan ini, minum ini, kelezatan ini ambil, ini ambil. Ada kan itu. Itu kenapa jar? Karena sidin waktu di dunia niat handak beribadah supaya nyaman di surga itu kok. Didapatnya kan. Ada pulang kena tuan gurunya kena, "Eh, kamu di sini. Kamu di sini duduk. Eh, kamu sini, kamu sini. Oh, kamu sini." Itu kayak nang tuan gurunya di dunia tuh katuju maagahi, "Oh, haram. Oh, ini anu, anu, anu." Keras benar. Itu tak. Nah, ada kayaknya tuan gurunya di dalam kitab Hikam tuh syarahnya tuh. Nah, kayak itu aja mata. Nah. Bapajam kada, takijip kada. Nah, mata cagot saja. Sakalinya nang dinadrahnya itu adalah zat Allah Subhanahu wa taala. Inilah nang terlezat kenikmatan nang ada di surga. Jakanya jar ulama tuh, jakanya tuh gara-gara kada gara-gara memandang lezatnya Allah taala di situ di surga, aku dua milih surga juga. Kenapa jadi hendak di surga? Supaya nyaman memandang Allah taala. Seandainya tujuannya aku nih ditempatakan di neraka tapi memandang Allah taala kada apa-apa. Nang iyanya adalah memandang zat Allah taala. Jadi orang kanikmatan kayak apa aja di surga itu kan adalah menyesal barataan. Tanyaman memandang Allah taala barataan. Walaisa fid daraini, dan tidak ada di dua negeri akhirat atau negeri dunia, karamatun, nang karamat nang ajalla wa akbara, nang lebih besar, lebih mulia, min dzalika, daripada memandang lawan zat Allah Subhanahu wa taala. Berarti di akhirat memandang, di dunia pang boleh memandang lah. Nah, menurut ilmu tauhid boleh. Boleh berarti. Kada mungkin Nabi Musa itu meminta sesuatu nang mustahil, sedangkan Nabi Musa tahu banar nang mana nang wajib, nang mana mustahil. Tahu banar. Ya kalo, Rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, ulun handak melihat zat pian pang. Nabi Musa tahu banar lawan Tuhan itu. Jakanya kada mungkin, jakanya mustahil, kadanya dipinta Nabi Musa pang. Asal tahu aja pang lah. Mun kita handak meminta kada usah. Tapi mun Tuhan memberi, tasarahnya ha. Fahaqiqun li syai'in yantaziru wa yurja. Nah, daripada itulah tahqiqnya bagi sesuatu, yantaziru, dia memperhatikan, wa yurja, dan dia mengharap, lahu, baginya, misla hadhil karamati, bagi ini keramat. Nah, jadi perlu kita perhatikan ya sidin. Mudah-mudahan kita dapat karamat kemuliaan seperti ini. Nah, batis dijalanakan ke surga tadi, tangan gasan mematik buah-buahan surga, mata gasan menjaniki zat Allah Ta'ala. Nah, cuman berusaha jua, jangan bakahandak haja. Ayyusana wa yahfaza, bahwa menjaga dia dan memperhatikan, wa ya'izza wa yukrima, memuliakan, dan fahadhil usulu salasatu, maka ini jar sidin adalah asal nang tiga. Idza ahsanta ta'ammula, apabila engkau sudah memperhatikan dan baik sudah memperhatikan tadi, fiha, padanya, kafatkal mu'natu, cukuplah itu menjadi jaminan kita masuk surga kena. Tapi yang diperhatikan pertama tadi adalah urusan mata kita tadi. Fi hadzal fasli, pada ini pasal. Wallahu waliyut taufiq, dan Allah Ta'ala yang akan memberikan kita taufik. Kan jadi mun kita nih tahu ilmunya sudah, mun Allah Ta'ala kada memberi taufik lagi, belum rezeki lagi kita. Kan tapi tetap berdoa teh. Wa hiya hasbi wa ni'mal wakilu, dan ialah nang cukuplah bagi aku, wa ni'mal wakil, dan sepaling baik nang menjadi perwakilan kita. Kan itu habislah tentang urusan mata sudah tah. Jadi dijelasakan sudah sejelas-jelasnya, tapi mungkin ini ringkas saja pang masih tah. Dan apa nang kita dangar, nang kita kaji tadi, mudahan kita kawa maamalakan tah. Apalagi khusus nang kita pelajari ini tadi, masalah mata kita, apa-apa nang diharamkan Allah Ta'ala, dan apa-apa nang itu sia-sia, walaupun mubah pun diperhatikan jua tah. Mudahan kita dapat taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa maamalakan apa nang disampaikan oleh Imam Ghazali ini. Kemudian akan datang al-faslus tsani, al-udzun. Pasal nang akan datang tentang talinga pulang. Dan di antara nang lima nang perlu kita perhatikan semalam mata, nang kedua adalah kena urusan talinga. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal, wa na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka, hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur uyuba muallimina 'anna wa la tadhhab barakati ulumihim 'anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.